الله أكبر، الله أكبر. Динибизде Аллаху Тагъала бу оразаны бизге джазгъан этгенди. Эм уллу, эм сыйлы, барыбыз да билебиз, Рамадан айды. Бютеу бу ол оразаны барыны магъанасы неди? Аллаху Тагъала Къуранда оразаны айтхандан сора не бла бошайды? «لعلكم تتقون», дейди. Сиз къоркъурму эгиз, дейди. Ийнаныб Аллахха, къачыб тураса, отдан къачханча ол харамдан. Ма ол такъуад, ма ол богобоязненностьду. Дунияда не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги. «فلا تسبقن إلى التقوى», дейди. Такъвада, богобоязненностьда бир оздурма кесинги, дейди. لا إله إلا الله. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мединагъа кёчюб келгенинде, чууутланы ораза тутуб кёргенди. Излеб, къараб, Ашура кюн деб ораза тутханларын кёргенди да, соргъан этгенди. «Эй, معشر اليهود, эй, чууутлула, яхудла, нек тутасыз бюгюн ораза, неди себеби?» деб. Сора айтханла, бюгюн, дейди, Ашура кюн, ол Мухаррам айны 10-чу кюнюне айтылады. Ашура дегенни магъанасы 10-й деньди. Мухаррам айны 10-чу кюнюнде ораза нек тутасыз деб соргъанларында, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, джууаб бергенле, бюгюн, дейди, Муса файгъамбарны да къаууму, бизни миллетибизни да Аллаху Тагъала Фирауундан къутхарыб, тенгизни эки бёлюб, биз къачхан этгенбиз фараондан бу кюн деб, сора Аллахха шукур этиб, бу кюнню тутхан этебиз дегенде, Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан: «نحن أحق بموسى», биз, дейди, Мусагъа, Мусаны этгенин этерге хакълыбыз сизден эсе да, деб, Файгъамбар алейхиссалату вассалам сахабаларына да айтыб, бу кюнню тутугъуз дегенди ораза, сора дегенди, джангыз кесин тутуб къоймай, къошугъуз дегенди бир кюнню, не аллында, не ызындан келген бир кюнню къошугъуз деген Файгъамбар алейхиссалату вассалам. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сюннет этген, кеси да тутхан, сахабалары да тутханла. И ма бюгюн, бюгечеге да, къыямат кюннге дери барлыкъды. Ашура кюнню башха хадисде да келеди. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол сууаб нафила оразаланы ичинде айырыб, ол Мухаррам айны 10-чу кюнюн бир да бек сакълаб излей эди, дейди. Ол кюнню да, анга да бир кюнню къошуб ораза тутаргъа. Динибизде Аллаху Тагъала бу оразаны бизге джазгъан этгенди. Бизге дери болгъанла миллетле бу оразаны тутуб тургъан. Ораза неди? Ол джукъ ашамай тургъан. Ол хар файгъамбар келсе, файгъамбарны ол динине, заманына кёре оразаны бирер тюрлю джазгъан этгенди Аллаху Тагъала. Кими ингирден ингирге дери тутхан, кими суткадан артыгъыракъ тутханды, кими 40 кюн тутхан, кими 30 кюн тутхан. Ол файгъамбарлагъа къарасанг, шериатларына, хар бири бирер тюрлю, алай а бир деб бири къалмай, Адам файгъамбардан башлаб, бары да оразаны тутхан этгенле. Барында да ораза болгъан этгенди. Аллаху Тагъала бизни умметге да ол затны джазгъан этген. Эм уллу, эм сыйлы, барыбыз да билебиз, Рамадан айды. Андан сора кетдиле Арафат кюн, Ашура кюн, понедельник бла четверг, айны ортасында юч кюн, 13-чю, 14-чю, 15-чи, Файгъамбар алейхиссалату вассалам сюннетлеринде кёргюзтген. Дагъыда айтханды, эм ашхы оразаланы бири дегенде, Аллахны келечиси Дауд файгъамбарны оразасыды деген. Бир кюнню тутаса, бир кюнню къояса, бир кюнню тутаса, бир кюнню къояса. Бютеу ол оразаны, Аллаху Тагъала, не ючюн айтама мен аны? Бютеу бу ол оразаны барыны магъанасы неди? Аллаху Тагъала Къуранда оразаны айтхандан сора не бла бошайды? «لعلكم تتقون», дейди. Сиз къоркъурму эгиз, дейди. Сизни такъва деб, арабча такъвады, къарачайча Аллахдан къоркъмакълыкъ, орусча богобоязненность. Сиз, дейди, богобоязненныйле болурму эгиз, сиз Аллахдан къоркъурму эгиз, дейди. Оразаны ол прямой магъанасы, ол адамны богобоязненностин кёлтюргенди. Къалай кёлтюресе? Джукъ ашамай тураса, джукъ ичмей тураса. Къарагъыз, халалмыды? Халалды да. Халалдан тыйыб тураса кесинги. Сен кесинги халалдан тыйыб тургъанлай, барыб харамгъа къарамайса да. Сора барыб харамгъа къарарыкъ болсанг, барыб харам сёлеширик болсанг, барыб харам этерик болсанг, халал ашдан нек тыяса кесинги? Не зат смысл барды ол халал ашдан тыйгъанны кесинги, аны ызындан барыб харам этерик эсенг? Этмейди да. Адам ораза тутса, муслиман адам, джюреги сау адам, Аллахха ийнаннган адам, бир мунафикъны юсюнден айтмайма, ол адам кесин бир тюрлю тутады. Ма бир тюрлю тутхан этеди ол. Сюемисиз, сюймеймисиз, бир тюрлю болгъан этеди ол. Кесича бир ораза тутханны кёрсе, анга да къууаннган этеди. Джюреклени байлагъан этеди ораза. Адамны тыйгъан этеди. Ол халалдан тыйыб тургъаныча, сора неда харамгъа къараб алса, харамны этиб алса, кеси кесин эсгертген этеди. Эсгертмей къоймайды. Нек, потому что ач болуб турады, тыйыб турады кесин гырджындан, халал гырджындан. Сора харамгъа къалай барлыкъды ол, барлыкъ тюлдю. Ма ол зат джюрекде такъуаны берген этеди. Такъуа ол неди? Сен кёрмейсе, сен кёрмейсе да, джокъду, ма, кёрлюкбюз ёлсек, кёрлюкбюз къыямат кюн. Бусагъатда кёрмейсе да, ийнаныб Аллахха, къачыб тураса, отдан къачханча ол харамдан. Ма ол такъуады, ма ол богобоязненностьду. Этерик затынгы этмейсе, киши кёрмейди. Ашаяллыкъса, ашамайса, киши кёрмейди. Къараяллыкъса, харамгъа къарамайса, айталлыкъса, харамны айтмайса, алдаяллыкъса, алдамайса. Киши кёрмегенликге, кеси кесинг ол джюрегинг, джюрек къоймайды, ийнаныб тургъан джюрекди. Олду оразаны, аны ючюн айтады да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, хар сууаб, дейди, 10-дан, ма белгилиди да хадисде да, 10-дан 700-ге дери умножаться этерикди, адамны къалай этгенине кёре, ол искренности этгени, кесин бергени, терлегени, анга кёре, может, 10 кере, может, 20, может, 700 кере. Джангыз оразаны айтханды Аллаху Тагъала. Къаллай бир сюйсем, аллай берликме, аны чеги джокъду деб. Может, 5000 бир сууабынг ючюн, может, 10 000, может, 700 000, джокъду. Чеги болмагъан джангыз ораза, къалгъанланы барында чеги бар. 10-дан 700-ге дери. Къалай этгенине кёре. А ораза ол алайды. Ораза тутхан адам, дейди, алимлерибиз рахматуллахи алейх, ораза тутхан адам, дейди, халы бир тюрлюрек болады, дейди. Аллахны нигъматын эсгереди, дейди. Сууну берекетин, сууну багъасын, ашны багъасын, кесин тыйыб ингирге, ач, особенно кюн исси болса, эсине тюшюрген этеди мискинлени, факъырланы, инджилиб тургъанланы. Махтау салады, башха кюнледе махтау салмай ашаб тура эсе, как будто ол нормальноча. Ол кюн махтау салады, Аллахха махтау болсун, юйде шугурум болгъанына, ауз ачаргъа хисабым, халым болгъанына деб. Эсгертген этеди ол. Аллаху Тагъала Къуранда айтады да: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا», — деб. Бир Аллахха къуллукъ этигиз, бир Аллахдан сора кишиге табынмагъыз, дейди. Сора тёрт затны сагъыннган этеди муслиман адамлагъа къыямат кюннге дери. «وبالوالدين إحسانا», атагъа, анагъа иги бол. «وذي القربى», джууукъларынга иги бол, джууукълукъну тут. «واليتامى», ёксюзлеге сакъ бол, ёксюзлеге иги бол. Ма таухид кетди, ла иляха иллаллах. Андан сора ата-ана, андан сора джууукълукъ, андан сора ятама, ёксюз сабийле. Ата-ана болмагъан, неда бир атасы, бир ана. «والمساكين», тёртюнчю мискинле. Ма ол тёрт зат Къуранда ол единобожие аят бла бирге келиб турады. Бир Аллахха къуллукъ этесе, атагъа, анагъа иги боласа, джууукълукъну тутаса, ёксюзлеге сакъ боласа, мискинлеге сакъ боласа, сюйген этесе мискинлеге, болушхан этесе мискинлеге. Ораза кюн сени къалгъан кюнледен да бек эсгертген этеди ол затха. Сен олтурдунг, ашадынг, а ёксюз не этер? Андан сора ол аятлада, хадиследе келгеннге кёре, «قهر للشيطان» дегендиле. Шайтанны, дейди, къарыусуз этед, дейди, ол уасуасларын джукълатад, дейди. Ораза тутуб тургъан адам, ол ораза тутмагъан замандача келиб шайтан джюклегенлигин джюклеялмайды. Нек? Джангыдан айтайым, халал гырджындан тыйыб тургъан адам кесин барыб харам этерик тюлдю да. Джюклеялмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан, ким, дейди, эй, джаш адамла, юйленигиз дегенди да, юйленигиз деген джаш адамлагъа. Ол шахауатыгъыз къайнагъан сагъатда юйленигиз деген. Ким къарыуу джетмейди, рысхысы, къай бир заты джетмейди, юйленалмай тураса пока, ораза тут, дейди Файгъамбар, Аллахны саламы болсун. Нек? Сындыргъан этеди ол уасуасны. Адамны тутхан этеди ол джюрегин, ол халын тутхан этеди ол. Айтхан эк, адамны ахлакъын, адамны джюрюгенин бир тюрлю этеди. Ашыгъырыкъ, гузаба этерик джеринде ашыкъмай, гузаба этмейди. Аман сёлеширик джеринде кесин эсгерген этеди. Сёлешиб ийсе да, астагъфируллах, ораза шойма, дейди. Болгъан оразамы суугъа иймейме, дейди. А суугъа къалай иерикди? Хадис бар, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, анга, айтхан, ораза тутхан адамла барла, дейди, ораза тутханларындан ач болгъандан сора бир хайыр кёрлюк тюлле деб. Нек? Ораза тутмагъанчады ол. Не кёзю харамдан тыйылмайды, не аузу харамдан тыйылмайды, не саны харамдан, просто ач болуб эталгъанын этиб айланыб турады. Къалай айтады хадисде, Аллаху Тагъала ол ораза керек тюлдю, дейди. Ол сууабы болгъан оразаны излей эсенг, кесинги тыяргъа кюрешесе, кесинги, халинги, онгунгу тюзетерге кюрешесе ол ораза тутхан заманынгда. Ма ол бары результаты неди? Адамны джюреги, адамны такъуасы. Алимлени, рахматуллахи алейхим, бири айтхан эди. Заманлада, дейди, мен амал болуп бир джыл хаджиликге бардым, дейди. Хаджиликге бардым да, башха алимледен бир алимге тюбедим, дейди. Ол алимге тюбедим да, «Гъизни», дедим, дейди. Меннге бир уагъза, меннге бир ауаз, бир насихат бер, дедим, дейди. Кеси да уллу алимди, дуниягъа белгили. Кеси сёлешсе, алай сёлешеди. Кесимден да уллу бир уллу алимге тюбедим, дейди. Сора меннге бир насихат эт, дедим, дейди. Хаджилик адамгъа ол насихат этерге, адамгъа тюзелирге, адамгъа эм ашхы заманды. Джокъду джерни юсюнде, заманланы ичинде ашхы заман, хаджиликден ашхы. Джокъду. Сора ол джерде бир насихат этилсе, ол джерде бир хайыр зат эшитсе, ол ёмюрлюкге хайыр бла къалып кетерик затды. Сора меннге бир ауаз бер, меннге бир хайырлы зат бир айт, дедим, дейди. Ол сагъатда айтды, дейди, ол адам: «Махма субикъта ила шейин, фала тусбакъанна ила такъуа», деп. Не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги бу джашауда. Джашау ол эришмекди. Аты, ити, киши да бу, так, муну аты топалды, андан да топал ат излейме демейди да, джоргъа, джюрюш, машинасы. Джашау ол эришмекди. Тиширыула да къарасанг, игисин алыргъа излейсе, сабийле болсала, онглула болсала излейсе, любой затда алайды да, джашауду ол, Аллах алай джаратханды. Дунияда не зат бла оздурсанг да, дейди, кесинги, «Фала тусбакъанна ила такъуа», дейди. Такъуада, богобоязненностьда бир оздурма кесинги, дейди. Оздурма ол затда, дейди. Хо, алалмайса эм чырайлы къызны, хо, алалмайса эм иги машинаны. Джокъду анда сеннге хата, джокъду аны проблемасы. Такъуада оздурма, дейди. Такъуада кишини оздурма, ол богобоязненностьда, джюрегингде, иманынгда кишини оздурма, дейди. Озма, кишиге кесинги оздуртма, дейди. И ол къуру кесингдеди. Рысхыны Аллаху Тагъала сеннге азыракъ джазгъан болур. Башха затда башха тюрлю болур. А такъуанга, кесинги харамдан тыйгъан, Аллахны сюйген, къуллукъ этген ким тыйгъыч? Ким эсе сени юсюнге сюелип кече, «Эй, тахаджудха сюелме», деймид? «Эй, ораза тутма», деймид? Кесинги къарыусузлугъунгду. Кесинги къарыусузлугъунгду, тахаджудха сюелелмегенде, эртден намазгъа туралмагъанда, къуллугъунгу этелмегенде, Къуран окъургъа юренмегенде, Къуранны да къояргъа излеп, бары да кесинги къарыусузлугъунгду. Не зат бла оздурсанг да, дейди. Оздурмагъыз кесигизни такъуа бла кишиге. «Астагъфиру раббакум иннаху кана гъаффара». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. Астагъфируллахал азим. Астагъфируллахал азим. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Аллаху Тагъала айтады Къуранда: «لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض», дейди. Ким, дейди, Аллахдан къоркъуп, ол такъуа деп, ол богобоязненность бла джашаргъа кюрешип турса, дейди, сабырлыкъ этип, биз алагъа ачарбыз, дейди, джерледен, кёкледен болгъан берекетни биз алагъа ачарбыз, биз алагъа берирбиз, дейди. Аллаху Тагъала кесини ол сюйген къулларын, Аллах ючюннге харамланы къоюп, Аллах ючюннге бир харам затланы къоюп, Аллах ючюн кеси кеси бла кюрешип тургъан адамланы атып къоярыкъ тюлдю. Тилеген тилеклери къабыл боллукъду. Къуранда айтады: «Кёкледен, джерледен берекетлени ачарма мен алагъа», деп. Бир джерин ишлесе, бир джери оюлуп барлыкъ тюлдю. Бир джерде хайыр болгъанлай, бир джерде абынып, энди рысхы тюшдю дегенлей, сабийи ауруп, аллай затла болуп турлукъ тюлдю. Берекетлени ачарма, дейди, мен алагъа. Адамладан эшитген этебиз биз. Джашай, тынгылай келсенг, эшитген этесе. Алай джашаргъа излесенг, дейди, Аллахдан къоркъуп, хар неден алай, дунияда джашауунг къыйын боллукъду, аман инджилип джашарыкъса, деп. Уаллахи, эм уллу ётюрюкледенди ол. Ма эм уллу ётюрюк не зат бересе, ма аладанды ол. Эм хайырлы, эм ашхы джашарынг олду. Ма Аллахдан къоркъуп, харам деп, харамдан къачып джашасанг, ол сакъламагъан джерингден берекет келликди. Ёмюрюнгде сагъыш да этмеген джерингден. Хо, хайыр тюшерикди деп тура болса, сен бир харам затны этип, Хайыр да тюшерик болур ачхача. Аллай бир берекетинг да, аллай бир гюнахынг да кетген этерикди ызындан эки къат кёп. Джокъду, Аллаху Тагъала динни, шериатны, халалны, харамны адамгъа берген сагъатда адамны инджилтирге, къыйнаргъа деп бермегенди. Сынамакъды. Бир кесек заманны сабырлыкъ этерге керекбиз. 1 джыл, 2 джыл, может, 3 джыл. Сора артдан Аллаху Тагъала айтханыча Къуранда ол джерлени, кёклени берекетин ачарыкъды да, уже ангыларыкъ тюлсе, былайдан келед, былайдан келед, эй да, не бола турад дериксе. Не ол сахабала этгенле да алай, ачылса тёрт джандан берекет, къоркъгъан этгенле. Эй, Аллахым сынай турад, не этсе, бир аман затмы этип алгъанма мен, Аллаху Тагъала меннге болгъан ашхылыкъны дунияда берип, ахыратха джумуп къалмай кетерге башлагъан сууабым деп къоркъгъан этгенле, асыры берекет ачылгъандан. А биз ангыламайбыз. Биз хаман бир рысхы кёребиз да харамны артында, сора ол харамны переша кибик этерге излейбиз. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان. Хакъ керти болуп, ол Аллахдан къоркъуучула, дейди, джюрегинде такъуалары болгъан адамла, дейди. Шайтан келип, уасуас этип, абындырыргъа излесе, дейди. Къарагъыз качестволарына. تذكروا, дейди. Ала, дейди, эсгерелле, дейди, Аллахны. Къалгъан адам ол ачыуу бла, къызгъаны бла, бир 10 джылгъа отношенияларын бузуп, баш тёбен этип кетерик эсе, تذكروا, дейди, فإذا هم مبصرون. Сора, дейди, ала ол шайтанны уасуас эте тургъанда ангылайла, дейди, кеслерин да тыйып, مبصرون десе, ол кёзлеринден пелена кетип, ол ачыуну, къызыуну немеси кетип, ачыкъ кёре тур, дейди, не бола тургъанын. Шайтан келип, ортада уасуас этип, къатышдыра тургъанын. Ма алай адамны кёргенча кёрюр, дейди, ол халны. Ол такъуа, ол Аллахдан къоркъуп, харамдан къачып айланнган адамланы сыфатлары ол. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.